Ganang belai hamlam sungguh ya na. Habla busugwag. Habayag. Ganang Habayag at sumabahayag. Subayag. Jik isa-bisa jasa parabatu. Oh. Ani biti pada boso to siya kiri kata sana nagagag. Oh. Ang jik isa-bisa sojo kalay mana niya biti ruksaway. Sajak naik kono cocktail kiri kian bo. Bini omong hingkai belai serius. Ngai tongkha belai kosto ngai tongkha bo. Jotono no phungka hamorok phaimani omo hungkai Jirania area yang ane uklogo hungkai train station oro khoroksa monai belai sakhamya hanai naina phaimani ang kisa lama koroi tongphaika hingkai borokno location ro hodihma bo jai khlai ase rohor mayani bagai ang lama koroi tongkha tabuk kami hingkai bongni Narayan kami hanai shahor mani station gana ta ang ene yang tei phaika biang jane yang tei habjak tei phaika ta hingke exact location saime ane bagai kisa lama koroi tongkha hingke tabuk tesa kifilei naigena or mebo naimani exact to saime ya tei kisa thangna nangma hai ron nugo namnya lama koroi tongkha yang nongan ha yang ti phaika yang ka bubon chontai tikhe hingke oro khoroksa kukui belai sak hamya bohokni bemar nei buma sahor mani balokha phaime yang kisa sak hamya ne bagai haipano tini tesa sak hamso song hnai ang ongkhoroi nai mani belai kosto ngai tongkha hnai sahoro nai mani rang bai bai soka abo hai kuno rok manjagya yang patient ke bari masak bari wo belai ramai tongkha kisa nai phai dihne hingga ang phaikya tabuk dosta highlight tongkha hingke borok location sanmani ase location kaham ke rimai ani bagai ang naitoknani kisa bejal ngai tongkha borok rohornani ronglia live location hingke yang tabuk yang tei habai phaikya biang biang habjak tingkha ang rom sokmani ang tongkha hinggai kereng sajaga borok kano rohor mani abono nai ang kisa ro Belaikhe ang thangai tongo yango thangai sini borokno swngai pano thangsibo no yango kisa khabai nagana Pwesa pa kaya lama koroi thango doro Narayan para mo da ngoro
어지 Debbarma ni nok boro basajak sak hamya mane 오행티 탕이 소자 제녹 따복 쟁만이 누군 engte ma thang nai kana 이거 iyang 하게 탕거요 또 따닝이요 소자 탕이 it choleng to na gana khana 이거 do hamai hambai do seni pararago ba tama kire na hangai mana 이거 됐어 한번 더 no kotal tangjak muda Belai tongkhe sok pai ke yo kaka dang kha sabung kha Hemanto Debbarma bini nok location naise sok paisiu jai hok Belaikhe hambai bini nok ni location ro mane bahe Belai tong mane tini pa Karen mata hul tak di dulu. yo kaka dang kha mama dang kha Hemanto bini location no bise bini basa nai ma haise Bini ka kawo miya gona ni kami. Ka phar khaya. usagang ro hamani no rok ka hamkai sejaglia Hemanto nugo hungkang Bus kami nok ta. mane abono sonde ho khaye bini ro nai se ro sangka nge uyang tesa thangka malay ho so ka neu to sini para ro ba tam koro mai ba bonya sangka na sai man tha Ini mana? to nang lak ko lo nang Kan hari betul. Tei mama kita tahu bahwa ada tei mama ada play dong. Yok sang man. Bok sarang di tongjakha himna bong Himalayan to khadu bong. koi bo sorong khana ba Bong man di noi mas ko thani septa morismi. Punya khe bok saraka. Bok sadang pore nari kha ko ganya data phunuka. Man pore hamka. Eba kapana mang surung kha. Nge kapama bonnong kha ta kha bhoyog nan system ko. Ke jang par chang nai kha ta tang khna ba. Kun budi ngalian. Devo khai mai ro bo sai me ta na Son mai se mani ya. Kom sa sum. na ba no ram khata Ne bang tong mai jok ti phutu. noi ma sang khata na Thikori khabo ni kulum tong ni thara dong ni. Nam na na bor yasu. Malaria dong ni be bun kulum test khali be kya. nge boro boro phono ka doctor kha jibi kherang mai to kol semali ya. Ba sai ben thang ya ara bot khai ni nani ma to ko ta selen ro nya hana hata. Nge GB kha dui ban khang ka private phono ka. to boro ma ya ta na ta mo nge bo khayang bari ma sakai bari tongo Bari jong to din bal durbong sai meng ren to hata. na nge tam bise phekeng bohok no bisi Hago bidin bisi je problem ka. joto problem bohok no ta na bohok bisi no Mang yok za nge mai sa khayo da yok jak yok za gu tini ma la te yok za gu. ya bune bo sai me ta
cái mày sao khai bỏ cờ bay rồi ta na ra khai chỉ sống nè cái ba má khai sức ba lại tao quay cũng bao khá từ những cái tên này ba thâu mà nếu mày sao khai like cái nàng cái khai yêu cô bây giờ cost tam thì cái chạy mẹ ta vẫn là sao nó soi ta na nhưng mà sau này giờ sẽ còn làm bớt sao không Eko bora beri sebuya serai boya song ke ba yang hadi ka này thì bớt cái bottle mang xe bớt hoa rẻ mà tông na có con có bông rồi cái chân có cái chân than na cái nữa không có cái nào ri bắt đầu bớt cái cost tông hana bớt giờ man giang này bớt nó xíu ta ai này phùng bớt khali bớt có elevator bớt đi làm cho sạch je bo bớt sẽ hỏi số bớt này ở đâu sẽ yên cái nào sao ý này bớt sức mạnh này tụi ta tí là để lại bà không mà chúng mấy cái quả tim bọt bọt này chả bàn phèn nào chúng sừng sa rồi trong cái này là ở bên hải chỉ trồng ông tự được kêu ta na bắt đầu sa mà cái đấy rồi ông tự được phân ông ra khăn cái nàng tam pori tông mà nè không có ngo fashion designer no pori tông này nó ni brand sừng cái dress making ta Omaa pori pekhe Omaa ni degree nanan tongmani CITSO ya jinjar hotel phachingo abuni deadline thangke poriman liya kya Asia ni himi pori tongmani ko ni bagde coaching entrance na nango hone ko Omen Polytechnic ko poriman liya hamya kalai rekha bum kha pasok bawang pula ka bawo kepasuka kepanan tidak ketemu ke bawang enggak perlu kayak bohok sasa perlu ke saya pula ka bawo bohok saya lumo ke bawang bahai rok nai mia erpore ke khima yang muka khi keno sau khi kayak perlu bohok saja kata ini bohok saya aku bohok saya khi ma yang erpore se bohok sana ni tere kemu kono thok mui ro mui rok sai mia rukjak phan sai man le sap mohendro bena jakha kono nyan chau mahne ham thangun chau sinus man jakha sinus man jagi ham ka bokrok samaro ka pamaro kisha ono ka pau khatisha ke jibio bini andar te admitting di man pimalia anu phunga chiri matalam khamaso thankin si anu ungti shore re kabu ungti shore man pure kok si sai malia enggak apa kayak poriman lihat nang na enggak nen bau kai kono khaya na samung khai sao samung sai khalai de thang kino angsilu pike horbo thui pai wa phusi sok pai sao nó nang ma ba nó không tong ba ta si sana ni su buya kana buya sai kini khalai una buya đây xin nó có hàm gì không cái ba xong đây lên nó tàng ấy mà tổng ra khana khalai cái anh baba cô rung nó đi mà anh đã xuống nó kẹp nó đi bây mà nên năng sewan sok tổng mà này buruk nó khalai sa rồi nó này abo hay này tổng mà ta na abo hay cái plan khalai tổng mà này bo cái số khalai nó muchungwi xin này ama bảo xong cost cái sa đi khá ta bớt sừng tao khá lo khá mà hay này wan sok tổng mà ta na
belai wan sung ka ham tei tong zamani Sabula hamyang na muchungwi. Wow, belai dukha nango abo khai khana ka abo no ta sao Hamyang na muchungwi. Wow. Shititi chidrang rum na mayu ay rum na mayu. wow Ang ham na muchungwi rum jak sani ka mujang jam. wow Kuma khali wam tay nang ding nam nin. wow Tang sani biti sani ka mujang. Đâu dễ doctor ok sama nang lai tong zau hay da ba mani tong zau Mani khani masung nu ko an buruk sani rumang sorok. Đâu to ba sa za ya ta Turu jarok bai kha ke ba phai nei phine kare. to ke phaya na hamya zoro kai boro ro khar ba yo masa Ibo bising na mung gitu ka kem sami ya. ya bono ta Je jaga ma shungi si angka thangpong na ni aza ka sani. Yo kai tongu. ya Soton jang ba haingu. Kep to mani si sali ya. Kiwi ba maya. belai du khonang phai ke ang moti ne phai yo ko ko ni ko ro khana wai ko ko thai se phai le ani bo belai Ang thane mas Kostong ko tong mama khana. no kon khle kya. Apuru mama. Kuhati wo. to o ana kol khai kana Ang no kostong apuru ang kam sang no. Ang kon khle kya. Tuh. Kong sada dui do. oh Ma bulok pulu gua no. Nini mama gua ti se phai kya ki no kon khlai nei ni so. Kisa soi tong di nei. abo to isor ringai tu bo khate ne nong no khong ang phai so ka je man mani sai tok nai bini bagai belai do khonang khak ka ma kok saka bo bini kostrok be bak saka na rok no goi ma ba khina ngai ni bo mong ta mo Ada bubuk Daliya Debbarma. Daliya Debbarma nong kamene bo mong ka Narayan bari. Narayan bari Jirania ta na Jirania dia bu. ngai ne ta bo khamna mo sung na Belaikhe Hamna masung ang. Tuh. Ang hamayan masung jayan bagirang. Kopi mana yang abun burung no. Kiple rin na musunggu. Ang hamay baye. belai wan sung ka ham bini ko ni Burung kan bagi ada kusto kelai kya. Oh. Kusto rin na busuk dia. abo to buma bo phaba mak sai sena na bosani bagai Burung siya kung yang noro butok becha. kharo busule bosa bujinai tong abo hai oronok thega ko ya no bo bini sak sori ne ke asaba sam so ya boma sangrang bai ma rokse bo sonani bagai wan sok tongo abo hai asa kebel abo hai jora ro ase bini ko rok khana oi nuk toi ba kulai te phan ba ma no jora wa abo no phai de sang bono soba lai na jini ko ko no Zeman sak faide sang bini bagai sai tok lai nai bini bagai zeman sak soba lai na faide ngen nang belai hamnam sungo ko yana Ang habda busunggu ang. Habayang. ngen nang Buya sini na cuba bahay ang. Cuba itu. ni sini kabang ma khaganang lokorok nam nang soba jak na musungo na Cik isa bisa jasuk orang batu. Ani biti pada bojo to sera keri kata bok sada daga ga. Ang cik isa bisa sojo khalai mana ni abi thil sawi. abo nam rok no koi man bai khana je bosana tang bos hawi tongo bini mokol ni mok pe khiklai sajak nai ko mokok thai kai khani bo Pwede abo no je man sak bini bagai sang soba lai na obo hai situation inge sang Belaikhe Chubanani nango bini omo hingkai belai serious ngai tongkha belai kosto ngai tongkha bo belai Chubanani nangai tongkha yang bai bo mukte klaja inge bai tam sanai ning saranya bagai soba mongro Ang magkeri borok jaba je pari changai naik ya. Hamna muchungwi hari me tuha
tab kisah lukroni sumpah senang jata oh je kha ganang maya ganang nong thani yak tu khasan jawa an basana o bun hai ke nam hamni tanam musungu ne bono bota tab sarai jara khu oh bo es boko ama banyo kha kosta nang tang bumang nai bo so ton thai nang ko mung chano sumpah sumpah nan bagi oh bono phai seng soba lai ne ro bai bo saka na sik simali ang borok no bo bong ni mokol ni mok tu ni khain no je parisha khai ne khe nai na khe bo ha bota tang sanai bor bo bor tai tiklai ne mati klai mali rang pusha simi je tong mani bang pai nai be khe ya bo hai ke borok nai soka kabang ma rang sabai nai soka apuna khamiam tong kha gukoi ya bo nang borok ni no khong neng gai han hai sana ne musung go phai di je man sak soba lai na ya bo no to jor khai soba de ne sai me ya hadi sang bini logi bo tong lai na je man sak je suk tei phai di sang ia pha lai na aba hai ke tong na sang than sa kai soba lai khai khlai man ya ba hai musa samung kore tang poi to tong o norok soba nai chini kukoi Daliya Debbarma ni bagai Belaikhe nango jora o belai mok te hai o nok phai aba hai asa kosto manai tong hona ang ka sai simaya oro nok phai tei bo sai man kha belai kosto mo ngoi tong kha nai de bin bo hok go se botolok dai ma to ne bo thanda khaina ne bagai nge bose kostong tong khana nge tomung na lukurok nono soba hor ka hangkai nang boro ro naijak na musung ka hamjaga ni naijak musungu bas hamra shibi musungu hamno semi musung na poro thagi hamra ya gwa saksai bi amle aw hamra musungu saksai Hari baba baru dugi bayari bagai. Pudu. Lu dai puju to dai kharu. Nge nong dol to nong khoroksa ni ndara khoroksa na nge bin dara bo aguli private job khlai tong tho je man ma bo sobai tong hai da ba jo te bin babu bo sam khlai je man sak nai kha hai pon khamya ko no change phaya ngai tong jakha sang phadi bini bagai jani mani je mani bini bagai sang sori lainai jani sob ni thani sang boro ro khlai me ano isor khlai mano abuna bu sana ni musungo phadi sang bono je mansa khaina hai ang sana ni musungo je mansa soba lai bini bagai ya ko ar khai mai ko ya tawana de sang Tiprasa rok to tamni ni bagai tongo je man sak sai tok nai borok phonok man bahai kai tamo khlai man chai tok nai je man sak ni loge o tong nai te nong no khong o tongan onek sekali chimina try khlai ya hano semisa sai tong jau na ke bunu sam dara ni busuti maya baba ma song bisia ang sipuno sai ang serugi ingka Tam khinai jagi man nai ba pai da thang nge na no semisa sai tong jau ta aba ge miyang ge mano barbar nu kol khlai dini saka Belaikhe nang kha ano semisa sai tong jau mano saman bai de thai de thang ni bono kol khlai nai dini saka ya abunu je man sak khlai nai ta wana de shop tong te sini kha ga nang bukurok tong ba yo ang asa te poido khlayo ishwar bono soba ona hne abuna tawana de hamnai seng tabok je man sak ni bagai sai tok lai nai te yang personally bo je man sak sai tok nai ni bagai boro phonok man seng abo sai tok lai na te ishwar bo song no lama phonogan boro phonok kai sa no saya bo bebak seng no plan khlai re wana hna ang to ono khata thidi hamnai je man sak ang sai tok nai sai tu man hamnai ni no ne abuna ta hamnai te sa hamnai khakara kung de asa din chojo khlai phai abuna ta khao khlai ne yang khao po to tong di hamnai je khlai man
여보 넣다. 여보 넣어. 그러니까 안 탕스나죠? 이제 시바이. 함나이 belai ramai thangjaba khetai. Hanse mahan tongba sio. Hamnai tabana lido. Sai topna ni baba jaya mansa. Enggak 탕스나죠?